মা, এ তো দারুণ খবর গো! হ্যাঁ, আর বিয়ের গয়নার প্যাকেজ শুরু মাত্র 1 লক্ষ টাকা থেকে। তো আজই চলো রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি। উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর ও বিলোনিয়া। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার সাদর আমন্ত্রণ। Tribal Research and Cultural Institute bai Kokborok Department ni bisingtwi songchajagwi tongo Philbrwi Chidok Kokborok Sal. Bisi brum brum ni hai taklaibo Agartala city o rally khlaijaknai. Sarikni 4 ni simi borom tei sokat yapharmung panda khaijaknai. Abo bai baksa baksa rwchapmung mwsamungni hukumu pandabo tongphinai. Rwchapmungni narwai motom song wngnai Tripura Idol Season 1 ni winners rok tei Kokborok rwchapmung mwsamung hapharni kubuni mung gwnang celebrities song. Haste gwnangwi kobokjago Tribal Research and Cultural Institute tei Directorate of Kokborok and Other Minority Languages ni bwkhaktwi. Thai wngkha Rabindra Bhavan, Hall number 1, 19th January 2024, sarik 4 ni simi sanja 9 jora. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স শুভ বিবাহ উৎসব 17ই জানুয়ারি থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি 2024। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 50% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, 7% ছাড় গয়নায় হীরের মূল্যের উপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি সোনা ও হীরের গয়না কেনাকাটায়। সাপ্তাহিক লাকি ড্র, হীরক খচিত স্বর্ণ মুদ্রা, mega lucky draw, হীরের নেকলেস। শুভ বিবাহ উৎসব 17ই জানুয়ারি থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি 2024। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, কামান চৌমুহনী ইউকো ব্যাংকের বিপরীতে, আগরতলা। Khulumkha, ang Salomi Debbarma, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainailayano tinini koktwma bokhorokrok. Obono puila koktwma thumnairokni bisingo Philbrwi Chidok Kokborok salo Outstanding Kokborok Language Journalist Award mankha Khumulwng Press Club ni Secretary eba chini khorangni Chief Editor Takhuk Ranjit Debbarma. February 16 beremni Kokborok salno kitingwi pha salo Khumulwng Parko khlaijakha Kokborok sal panda. Chati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha TTADC ni CEM Purno Chandra Jamatia. Huijak koktwmani bisingtwi AS06B3143 marini Renault Kwid malkhungo manjakha kaisa package o 12 gram heroin. Patimungo khoroktham borokno romkha Dharmanagar thanani police. Dakti dakti bolongni mayung kwthwngrokni yakni phiyokjaknani wngthung hwnwi khorang tisalaikha pha salo Chakmaghat amchaini Assam Agartala lahar kotor kasulaikha 29 nong Krishnapur constituency amchaini lukurok. Chakrini beton barijaknani sanmungo pha salo Shiksha Bhavan bwskango kha dumani phunuklaikha All Tripura Samagra Shiksha D.El.Ed NC Teachers Association ni adongrok. Pha salo AIKS, TKMU, CITU mothani saktharmung bai Tamil Nadu hasteo khorokchi hukbar khlaijanai lukurokno muitu khlai Rajakhor Aulini Press Chowmuhani o khlaijakha kaisa panda. Tabuk koktwma sukrubwi. Obono puila koktwma thumnairokni bisingo February 16 Kokborok salo Outstanding Kokborok Language Journalist Award mankha Khumulwng Press Club ni Secretary eba Chini Khorangni Chief Editor Takhuk Ranjit Debbarma. Abo hai kheno a salo Rabindra Bhavan o luaijijak Amani Kok Kokborok manmani salo Maharaja Bir Bikram Mukumu Sokat mankha hasteni bijak swikwrwng Takhuk Okra Harinath Debbarma tei Radha Mohan Thakur Mukumu Sokat mankha Kokborok swikwrwng Takhuk Binoy Debbarma. I chatini pohor kusung kusungni bagwi Kokborok sanai bosong tei Kokborokno hamjaknairokno kusung kusungni bagwi hamari rwsidi. O jorao chwng DLM o chatini pohor hai kheno teibo pohor manwi hamjaknai. Hasteni laibumao obono puila khoroksa Tiprasa koktwma thumnai Amani Kok Kokborok manmani salo Outstanding Kokborok Language Journalist Award mankha Khumulwng Press Club ni Secretary eba Chini Khorangni Chief Editor Takhuk Ranjit Debbarma. Abo hai khe a salo haste haphangni Tribal Research and Cultural Institute ni chaitokmung Rajakhor Aulini Rabindra Bhavan o luaijijak February 16 Amani Kok Kokborok manmani salo Maharaja Bir Bikram Mukumu Sokat mankha hasteni bijak swikwrwng Takhuk Okra Harinath Debbarma tei Radha Mohan Thakur Mukumu Sokat mankha Kokborok swikwrwng Takhuk Binoy Debbarma. Chati kwthar mwswngwi February 16 Amani Kok Kokborok manmani sal pandano chengsawi rwkha haktorni Skill Development and Entrepreneurship, Electronic and Information Technology tei Jal Shakti bedekni montri Rajiv Chandrasekhar. Manjakha hasteni Tiprasa hamkrai montri Bikash Debbarma, lukaham samung khlainai Bipin Debbarma, Kokborok tei Others Minority Language bedekni Director Ranjit Debbarma akosong. Pandao puilano Maharaja Bir Bikram Mukumu Sokat mankha hasteni bijak swikwrwng Takhuk Okra Harinath Debbarma tei Radha Mohan Thakur Mukumu Sokat mankha Kokborok swikwrwng Takhuk Binoy Debbarma. Outstanding Kokborok Language Journalist Award mankha Khumulwng Press Club ni Secretary eba Chini Khorangni Chief Editor Takhuk Ranjit Debbarma. Outstanding Kokborok Language Entertainment Industry Award mankha actor Manoj Debbarma. Mwchang Ranjit Debbarma. Buphani mung Takhuk Sudhan Debbarma. Kami Boloram Thakur Para, Champaknagar, Jirania, West Tripura. Achaima sal 4th December 1984. Bo khoroksa Kokborok media ni kok thumnai hinwi sinijago. Bo media hapharo yapri semani sal wngkha bisi 2009. Tei bisi 2016 o Chini Khorang News Channel ni Chief Editor ni achukthai rwjakha. Abono karwi Khumulwng Press Club ni bo elected secretary songjakha. Bini sokat kotor kukrokni bisingo Best Journalist 2016 TTAADC ni haphangni bwkhaktwi borom yapharjakmani. Tei bisi 2023 o Hiramoy Chakraborty Memorial Young Journalist Award bo yapharjak phiyokha. Bini koktwma thumnani chaitokmung bai Kokborok News ni haphar tini haste gwnangwi kuchuk beremo nukjagwi sogwi kha. Nini o kokthumni bwthai Tiprasa bosongni kuchuk beremni bwthaini mari hwnwi gosijak kha. Aboni bagwi haste haphang TRNCI bedekni wngwi borom rinani chongjak kha. Nono paiphlaiya hambai yapharo borom gwnang mwchang Ranjit Debbarma. Mwchang Ranjit Debbarma Chini Khorangni Chief Editor. Bono tabuk sokat yapharnai chini Tipra Naiphil tei Hukumu Tangkhor, jagani dagiphang okra tei Kokborok tei kubun bosong bangthaiya kok dagikhurni dagiphang okra. Sokatni mario rang 10,000, chumjaknai kaisa dunai, mukumu mari tei borom bwlai. Khajung song, come on, big hand once again, please. Borom gwnang Harinath Debbarma. Buphani mung Takhuk Mani Chandra Debbarma. Kami Sutar Mura, Sipaijala, Tripura. Tabukni tongthai Krishna Nagar, Thakur Prabhat Chandra Rai Memorial Park ni samo. Achaima sal 30th June 1933. Bo khoroksa social worker, tai swi kwrwng hinwi sinijago. Abono karwi khoroksa politician hinwi bo sinijago. Boni politics yakarmani yagulo haino hai gwdal phiyokha swimungni hapharo. O swimungno kwrwngwino kwbangma NGO rokni bisingtwi swi kwrwngni borombo yapharjakha. Bini swijak tabuk joratwi bwchap sni bichap yapharjakha. A bichaprok wngkha Isjam Dharma, A Brief History of Rajmala, Naithok bai Doborom, obo hai teibo kwbangma. Nini o swimani mari Kokborok literacy no kuchuk beremni yakpai mari hinwi gosijak kha. Nono paiphlaiya hambai yapharo borom gwnang Takhuk Harinath Debbarma. Yakungni kwthar mari kwlaimani bagwi belai belai kheno hambai yapharo tei pandao aswk jora twi phano bo sok paikha, abono belai belai kheno hambai yapharo. Rangchakni takhuk tei bukhuk song phaidi chwng kha kochom sugwi sokat yapharnaino tei sokat mannaini bagwi chwng teibo phan rwui yapha khorop laino, please. Kaisa chumjaknai sal tei boromni bwlai, mukumu sokat tei rang 20,000 yapharjagwi tongo. স্যার, একটু ইয়ে করেন, দূরে দাঁড়ান। It's a great honor to get you. Yeah, Central Minister, Honorable Minister. I could not move now. I know, I know. Tei uisa yapha khorok laino, please. Luminary writer Binoy Debbarma. Buphani mung Takhuk Gunadhan Debbarma. Kami Debbarma Kami, Braja Binodinipur, Sidhai Mohanpur, West Tripura. Tabukni tongthai Greenland Society, Khejur Bagan, Borjola, Agartala, West Tripura. Achaima sal 27th January 1963. Bo khoroksa bijap swikwrwng tei Kokborok dictionary tikhlainai hinwi sinijago. Bini puila bijap swima chengmani yapri bisi 1988. Swikwrwngni hapharo kwbangma NGOs ni bisingtwi borombo yapharjakha. Bini swijak bijap swijakrok wngkha Sonnet Koktangrok, The Sonnet Poems, 1988. Kokborok Kokma, A Kokborok Grammar, 1994. Tei Kokborok Dictionary teibo tongo kwbangma bijaprok. Nono paiphlaiya hambai yapharo luminary writer Mister Binoy Debbarma. Kokborok Grammar, 1994. Tei Kokborok Dictionary teibo tongo kwbangma bijaprok. Nono paiphlaiya hambai yapharo luminary writer Mister Binoy Debbarma. Belai belai kheno hambai. Phaidi chwng jotono tai kisa pal khe yapha khorok lai sanai khe, please. Athukiri Chwngsa Debbarma, swngchar bono Manoj Debbarma hinwi sinio. Buphani mung Takhuk Ranabir Debbarma, achai kami Chondi Thakur kami, tabukni kami Monguji Para, Chikon Sera, Sipahijala, West Tripura. Achaimani sal 20th November 1983. Bo khoroksa film actor hinwi sinijago. Bini puila samung khaima bisi wngkha 2000 and 2001. Aphuruni simi thakphlaiya tini bisi 2024 joratwi acting choyawi lukurokno entertain khlaiwi tongo. Bo kwcharo Mumbai o bo thangwi Bollywood industry o bo kwbangma TV serial, Hindi, Punjabi, Rajasthani tei Marathi movie rogo supporting actor wngwi acting khaikha. Tei institute rogo bo acting swrwngkha. Bollywood ni film ni mungrok wngkha Pyar Ta Hona Si, Punjabi, Baba Ramdev Peer, Hindi and Rajasthani, Love Sa Pyar Vyar, Hindi, TV serial DD National, Jai Shiv Omkara, Hindi, teibo kwbangma. Bini Kokborok hapharni film rogo samung khai phaimani film rok wngkha Mathia, National Award. Nwng bai simi chang kaijaknai. O kok bai no ano poito thang manglak. Kwtham Kothoma, TRNCI. Nwng bai khe chwngno aswk thamchi phunukba. Nini tongmung swlaiya sak, nwng oro ma tongnai. Kuchuk Hasikam, TTAADC. Kanchanmala. Tamo le khaichinai Moyal Chaudhary, se khidung da wasongo daini peng. Tiprasa National Level Processing. Mwkhang. Rang mankha kai. Bebak khai mano. Sadi, sabo bo? Ang Saboni, DD1 Agartala. Ani swkang kheno khokba. Ani swkang kheno khokba. Ani swkang kheno khokba. Tripura hasteni jotoni slai kwbangkuk quantity twi films tei music videos ni samung khlai kuknai hinwi tinini salo borom rwjagwi tongo. Bini o rwngmari phunukma bai Kokborok films tei music video ni hapha tini haste gwnangwi kuchuk beremo dubsajagwi tongo. Nini o thwngnuk mari Tiprasa bosongni kuchuk beremni tokeni mari hinwi gosijakkha. Aboni bagwi haste haphang TRNCI bedekni wngwi borom rinani chongjakha. Nono paiphlaiya hambai yapharo borom gwnang Athukiri Manoj Debbarma. Excellent in Kokborok Entertain Industry Award obo taklaibo puila rwjago. Tei o mannai takhuk Manoj Debbarmani bagwi waisa kha kochom chwngwi yapha khoroknwi nailai, please. Pandao kok narwkha Haktorni Skill Development and Entrepreneurship, Electronics and Information Technology tei Jal Shakti bedekni montri Rajiv Chandrasekhar tei haste Tiprasa hamkrai montri Bikash Debbarma. Norokno jotono khulumkha, namaskar. मंच में विराजमान हमारे विकास देवबर्मा जी और अलग महानुभाव, यहाँ पर पधारे हुए सभी भाइयों बहनों, आप सबको मेरा नमस्कार। मैं बहुत खुश हूँ कि आज मैं कोकबोरोक डे, कोकबोरोक साल 2024 में भाग लेने का मुझे एक मौका मिला है। मैं जानता हूँ कि 19 जनवरी हर साल ये बहुत एक important cultural programme और एक विरासत का जो एक महोत्सव होता है, जिससे 9 लाख करीब लोग जुड़ते हैं और हर साल ये एक सेलिब्रेशन होता है, जहाँ पर seminar, rally, poet meet, felicitation to writers, eminent personalities आते हैं। मैं मानता हूँ कि ये बहुत ही यूनिक सेलिब्रेशन है कोकबोरोक विरासत का, आपके कल्चर का और एक उसी के साथ आने वाले दिनों में जो हम विकसित भारत, विकसित त्रिपुरा के बारे में सोचते हैं, उसका भी एक तरह से एक सेलिब्रेशन है। क्योंकि मुझे बहुत खुशी है, क्योंकि मैं बहुत करीब से काम करता हूँ युवाओं के साथ, युवतियों के साथ, स्किल के बारे में बोलता हूँ, टेक्नोलॉजी के बारे में युवाओं को प्रोत्साहन देता हूँ, तो मुझे बहुत खुशी है कि इस प्रोग्राम के दौरान हम स्टूडेंट्स को जो हाईएस्ट मार्क कोकबोरोक सब्जेक्ट में HS +2 stage, graduation, post graduation में मिलते हैं, उनका भी एक तरह से रिकॉग्निशन होता है। और एक कल्चरल प्रोग्राम भी ऑर्गेनाइज होता है ट्राइबल रिसर्च और कल्चरल इंस्टीट्यूट के द्वारा। तो मैं सबको मुबारकबाद देता हूँ, शुभकामनाएं देता हूँ नरेंद्र मोदी जी की ओर से, नरेंद्र मोदी जी की सरकार की ओर से। और मैं आपके सामने दो और थॉट रखना चाहता हूं। आप सब जानते ही हैं कि पिछले 9 साल से देश में कितना बदलाव हुआ है। हम एक बहुत तेजी से एक विकसित भारत की ओर जा रहे हैं, विकास की ओर जा रहे हैं। जो 5-9 साल पहले जब नॉर्थ ईस्ट के बारे में लोग बोलते थे, नॉर्थ ईस्ट के युवाओं के बारे में बोलते थे, लोग कहते थे कि बहुत मुश्किल है नॉर्थ ईस्ट तक पहुंचना, नॉर्थ ईस्ट को समझना बहुत मुश्किल है। और इस 5 से 9 साल में प्रधानमंत्री मोदी जी के कारण infrastructure, connectivity, education, skilling में, इंटरनेट टेक्नोलॉजी में इतना ज़्यादा हम आगे बढ़ चुके हैं कि नॉर्थ ईस्ट और भारत में कोई भी अब डिस्टेंस नहीं रहा। नॉर्थ ईस्ट और भारत एकदम जुट के आगे बढ़ रहे हैं और विकसित भारत का सपना हम मिलकर काम करके बनाएंगे। मैं अंत में यही कहूंगा और मैं इसीलिए बहुत खुश हूं क्योंकि प्रधानमंत्री मोदी जी कहते हैं, हम विकास के बारे में बात करेंगे, विकास के लिए काम करेंगे, लेकिन हमारे विरासत यानी कि हमारे कल्चर, हमारे हेरिटेज, हमारे ट्रेडिशन को कभी नहीं भूलेंगे। आप देखते हैं, मैं धोती पहन के दुनिया भर घूमता हूं और मुझे दुनिया से अलग-अलग प्रधानमंत्री, प्रेसिडेंट लोग कहते हैं कि आप टेक्नोलॉजी में 30-35 साल से काम कर चुके हैं, लेकिन आज भी धोती पहनते हैं, इसका क्या मतलब है? और मैं उनको यही कहता हूं कि हर भारतवासी, त्रिपुरा में हो, कोकबोरोक भाषा बोलते हो या कोई और भाषा बोलते हो, हम भारतवासी हैं, हम विकास के लिए काम करते हैं, लेकिन हम हमारी विरासत कभी नहीं भूलेंगे और हम विरासत में बहुत गर्व रखते हैं। तो मैं आप सबको एक और बार धन्यवाद, शुभकामनाएं देता हूं। आज बहुत एक तरह से एक त्योहार है, कोकबोरोक कल्चर, कोकबोरोक लैंग्वेज का एक सेलिब्रेशन है। आप सब मिलकर सेलिब्रेट करें। आगे वाले दिनों में सब पर मिलकर प्रयास करें कि हम सब मिलकर एक विकसित भारत बनाएंगे और हमारे विकास भी करेंगे और हमारे विरासत को भी आगे बढ़ाएंगे। इसी के साथ मैं आप सबको धन्यवाद, नमस्कार, jotono hambai. Namaskar. Belai tongthokni sal tini. Tini mani kok, Kokborok, chini kok, Kokborokni sal. Jotono sari kaham. Tei puilano hambai yapharo tini jara o program no songchanai borokno. Puilano hambai yapharo chwngni program o phai bobo manjak phaimani bagwi chini Gov of India ni Minister Rajiv Chandrasekhar ji, bono belai belai paiphlai hambai. Chini mani kokno bo samani bagwi bono paiphlai hambai yapharo. Tei hambai yapharo tini manjak phaijak chini Director Ananda Hari ji, tei Director Ratnajit ji, tei phai manjak phaijak MDC Sanjeev Reang, tei chini somajni samung tang tongnai ani phayung Bipin Debbarma, tei ani OSD Chandra Joy Reang, tei bwskango achukjak ani senior jara swi kwrwng, rwchap kwrwng, khela kwrwng, bibinno jara ani senior rok borokno ang khulumo. Tini chwng ang tabukno sara Tripura o ang Teliamura manjakha, Teliamura sub division o, Teliamura sub division o direct ang oro program pai phaikha. Tini chini Ratanjit babu sai kwlangkha. Bibinno sub division o tini hai program no hai program, kotor program, phungni simino chengjak tongkha. Tini chini jara school o pori tongnai rok, chini bwsa bwtwi rok, tini hohom dodom khaiwi chini mani kok, Kokborok no tini palai laikha. Ang jara tabukni bobisot, jara chererok, student, ang kaisa message rwno, chwng agi cherai phuru khwnao je chini bororok, chini kanmung, chini tongmung, chini chamung porjonto pogwi thangbai kha bo. Ek somoi kanmungni porjonto andolon khaina nangkha. Rignai borok kanina bagwi, chamung borok charina bagwi, jara mwtwi hai andolon khainairok, tini jara tongkhu, jara chwngno yakai thangkha, borokno paiphlai paiphlai hambai. Karon chini borokni bagwi borok chini tongmung chamung, chini hukumu mukumuno kwthang khai narwkna bagwi ek somoi jara andolon khainairok chini bagwi, chini borokrokni bagwi andolon khai borokno paiphlai paiphlai hambai. Chwng nugo, jara Agartala phaikhaino doctor, engineer, boro boro officer khaino nijini kok kwmai thango, chamung kwmai thango, tongmung kwmai thango, Kokborok sana porjonto lasijago. Sara Bharatborsho guri kha, chini Tiprasa hai kuno jati nijini mani kok maya kwrwi, kintu chini Tiprasa wngwi Tiprasa kok saimaya, niji kokni nijini mani kok saimaya, belai lasima sisa kok. Nijini tongmung chamung mani kok maya, belai lasima sisa kok. Sara Bharatborsho guri kha, kuno dopha nijini mani kok maya kwrwi. Kintu chini dopha, chini bororok, kisa doctor, engineer, boro boro officer wngmani nijini kok pogwi thango. Nijini chamung pogwi thango, tongmung pogwi thango, kami pogwi thango. Ang jara jara cherairokno ang sanai, nijini ongthai kwlaimani jaga, niji achaima kwlai achaimani jaga, nwng London o thani, America thani, nijini achaimani jaga no ta pokdi. Nwng Agartala nok tangdi, Delhi nok tangdi, London o nok tangdi, kintu parani nok no ta pokdi. Chwng pogwi thango. Doctor, engineer, kotor kotor officer phano nijini parano pogwi thango. Parano pokna kok ya. Chini tongmung chamungno pokna kok ya. Chini sri sitini rwchapmung, chamung, chakhwi, botor, muya, sikamo, chini chamungno pokna kok ya. Chini je chamung, tongmung, rwchapmung, jotono chwng romwi manna rwnai khajani takhuk tei bukhuk tong. Hwnkhe se chwng success wngnai. Kintu chwng somajni kotor kotor wngkhaino chini chamung, tongmung, kanmung jotono pokhai wngla. Chwng jara tabuk chini bobisot, jara cherairok norok chini bobisot, chini tongmung chamungno kuno dino ta pokdi norok. Ang kaisa no message no rio je chini tongmung chamung, chini kami, niji achaimani jaga kuno dino ta pokdi. Baksa baksa niji achaimani jaga pogwi thango. Karon kaisa officer, kaisa doctor, kaisa engineer, kaisa TCS officer, kaisa IAS officer jodi no paro thangkhai, bini ukologo 50 family, 100 family banchu. Gurib borok banchu. Nwng jodi no Agartala bo nok tangdi. Kintu ang nukha, sikamrok Agartala bo nok tangnai, para bo nok tangnai. Darchoni bo thangnai di, borok nijini mani kok pokya, nijini chamung pokya, nijini tongmung pokya, nijini omthai kwlaimani thwi, nini omthai achaimani jaga no pokya. Aboni bagwino jara chini, jara sikkito hwnjaknairok, ang norok thani koyo. Norok thani ang request khayo. Nijini tongmung, chamung, kami, amchai, jaiti, gusti no ta pok. Chwng hwnkhe se chini Kokborok je sal, tini mani mani chwng 46 tomo Kokborok salni success wngnai. Ang Ishwarni thani ang prarthana khaio, chini dopha teibo chwng satung wngthung, chini borok, chini dopha teibo kuchugo kathung, chini mani kok teibo kuchugo kathung, chini ma ni kok teibo lobjakthung, chini ma ni kok sara biswo pirjakthung hwnwi ang Ishwarni thani prarthana khaio. Mwswk kok sawino norok thani bidai nakha, jotono khulumkha, jotono hambai, hambai. Abo hai kheno a salo Olendra Lal Tripura mukumu sokat mankha Sri Lakshmidhan Murasing, Mohendra Debbarma mukumu sokat mankha rwchap kwrwng Sri Hemanta Kumar Jamatia, folk music sokat mankha Late Budo Tripura. Folk music mukumu instrument sokat mankha Sudano Reang. Modern mukumu sokat vocal mankha rwchap kwrwng Arun Debbarma. Folk dance sokat mankha late Communistpati Rupini. Tei Sport Award mankha Sri Omordeep Debbarma. Lakshmi Dhan Murasing, buphani mung Takhuk Bipod Haran Murasing, achaima kami Nishi Kumar Para, Potichhari, Shanti Bazar, South Tripura. Achaima sal 4th March 1977. Bo khoroksa bijap swikwrwng hwnwi sinijago. Swikwrwngni hapharo kwbangma NGOs ni bisingtwi borom bo yapharjakha. Bini swijak bijaprok wngkha Jabra Kwlwio Toksa Rangchak 2005, Language Wing 2007, teibo kwbangma chisa number bijap tikhlaijak tongo. Nini o swimani mari Kokborok literacy no kuchuk beremni yakpai mari hinwi gosijakha. Nono paiphlaiya hambai yapharo borom gwnang takhuk Lakshmi Dhan Murasing. Ni kahaphang okra borom gwnang wngjak Anando Hori Jamatia sir tei abono karwi Kokborok tei kubun bosong bangthaiya kok dagi khungni dagiphang borom gwnang wngjak Ratnajit sir no koboknai borom gwnang no sokat yapharnani bagwi. Borom gwnang wngjak Lokhidor Murasing. Yak jeswk kodo, aswkno bwkhabo kodo. Belai uanamasingcha type khlaio bo yak bai bo. Aswk hamkrai gwnang eba aswk kwrwng wngya khe ba bwkhani kodo bini uansukmung. Legendary singer Hemant Kumar Jamatia, buphani mung Takhuk Kashipad Jamatia. Kami, Trisha Kami, Teliamura, Khowai, Tripura. Achaima sal, 18th May 1954. Bo khoroksa belai rwchapmung kwrwngkuk tei swi kwrwng hwnwi sinijago. Tai jatra gain, dramatist hwnwibo sinijago. Rwchapmungni bisingtwi tong kwchang tubumungni yapribo kwbangmano tongo. Rwchapmung bai baksa baksa bo khoroksa swaralipi swrwngjak hwnwibo sinijago. Bini o rwngmari bai rwchapmung thari hwnwibo swaralipi bijap karijak tongo. Rwchapmungni hapharo kwbangma saktharmung bisi 1996-97 o kaisa kotor kuk award yapharjakha. Abono wngkha Sangeet Natak Akademi President Award. Abo simiya All India Radio Artist hinwi sinijakma bisingtwi bisi 1998 o Akashvani ni wngwi Prasar Bharati Award bo yapharjakha. Nini o rwchapmungni mari Kokborok music ni kuchuk beremni khurang mari hwnwi gosijakha. Aboni bagwi haste haphang TRNCI bedekni wngwi borom rinani chongjakha. Nono paiphlaiya hambai yapharo legendary singer Hemant Kumar Jamatia. Thwi thangnai chukhathaini borom gwnang Buddha Chandra Tripura, buphani mung Takhuk Joy Kumar Tripura, achai kami Dhanu Chowdhury Para, Satchand, Manu Bazar, Sabroom, South Tripura. Achaima sal, 1st January 1956. Bo khoroksa Tripura bosongni folk rwchapnai hinwi sinijago. Tei o video o rwchapmung khorang phaiwi tongmani bo binino. Bo haste gwnangwi sorkarni kwbangma pandao Tripura mwsamung bodol twiwi rwchapmung yapharkha. Swswi haste simiya, haktor gwnangwi bo o mwsamung nono twiwi rwchabwi beraikha. Nini o rwchapmungni mari Kokborok music ni kuchuk beremni khurang mari hwnwi gosijakkha. Aboni bagwi haste haphang TRNCI bedekni wngwi borom rinani chongjakha. Nono paiphlaiya hambai yapharo thwi thangnai chukhathaini borom gwnang Buddha Chandra Tripura. Mwchang Sudhanya Reang, buphani mung Takhuk Porshuram Reang, achaithai Gosiram Para, Kanchanpur, North Tripura. Tongmathai Twisama, Kanchanpur, North Tripura. Achaima sal 16th March 1961. Bo khoroksa folk music tamnai tai ethnic music instrument swnam kwrwng hinwi sinijago. Bini puila performance wngkha bisi 1993 Hojagiri Pandao. Bini tammungni sarino rwgwi bono Hojagiri Pandao sarinda tam kwrwng hinwibo borom yapharjakkha. Music recording session o bo kwbangkuk studio rogo bini tammari yapharjak tongo. Folk instrument swnamthani bo bini paimung kwrwi takjagwino tongo. Nini o tamungni mari Kokborok music ni kuchuk beremni mari hwnwi gosijakkha. Aboni bagwi haste haphang TRNCI bedekni wngwi borom rinani chongjakha. Nono paiphlaiya hambai yapharo borom gwnang Mwchang Sudhanya Reang. Legendary singer Arun Debbarma, buphani mung Takhuk Monindra Debbarma, kami Moinama, Longtrai Valley, Dholai, Tripura. Achaima sal 3rd January 1974. Bo khoroksa Kokborok modern singer tei lyricist hinwi sinijago. Bisi 1987 ni simi rwchapmungni hapharo yapri sena chengo. All India Radio Shillong, All India Radio Agartala tei DD Tripura o bo Kokborokni modern rwchapmung bai sinijago. Mokolo nasiklaiwi, tongano achuklaiwi, bwkha bising kok sao. Bini o khurang kwtwi bai rwchapmung yapharma bagwi kwbangma NGOs rok bai bo borom bwlai yapharjakkha. Nini o rwchapmungni mari Kokborok music ni kuchuk beremni khurang mari hwnwi gosijakkha. Aboni bagwi haste haphang TRNCI bedekni wngwi borom rinani chongjakha. Nono paiphlaiya hambai yapharo borom gwnang Takhuk Arun Debbarma. Thwiwi thangjanai chukhathaini mwchangjwk Kominishpoti Rupini. Bini bwsaini mung Takhuk Budhi Chandra Rupini, kami Waktuku Para, Brigudas, Champaknagar, West Tripura. Achaimani sal 20th July 1960. Bini muchungthairok wngkha ri takmung, mwsamung, rwchapmung tei beraimung. Bini o saktharmung haste sorkarni kwbangma pandao Rupini mwsamung bodol twiwi yapharkha. Swswi hasteo simiya, haktor gwnangwino o mwsamungno bo twiwi beraikha. Nini o twidulmungni mari Tiprasa bosongni kuchuk beremni twiphang hinwi gosijakha. Aboni bagwi haste haphang TRNCI bedekni wngwi borom rinani chongjakha. Nono paiphlaiya hambai yapharo borom gwnang mwchangjwk bukhuk Communistpoti Rupini. Takhuk Omordeep Debbarma. Buphani mung Lakshmi Narayan Debbarma, kami North Bonomalipur, Agartala, West Tripura. Achaima sal 21st May 1962. Bo khoroksa powerlifting thwngkwrwng. Bini puila performance Silcharo, bisi 1982. Bini muchungthairok wngkha a bosoi kamung, gym khaimani tei malmata rimung. Asian Master Powerlifting Competition o India ni wngwi kaibrwi rangchak medal manjak. Retire wngwi ang khai kaham khai practice khaikha, ar ani o, mane ani kisa dream tongo je international o ang participate khainai. Nini o thwngmungni mari Tiprasa bosongni kuchuk beremni thwngmari hinwi gosijakha. Aboni bagwi haste haphang TRNCI bedekni wngwi borom rinani chongjakha. Nono paiphlaiya hambai yapharo borom gwnang takhuk Omordeep Debbarma. Rajakhor Raulni simi Pranab tei Probinni kokthum chini khorang. February 16 beremni Kokborok salno kitingwi pha salo Khumulwng Parko khlaijakha Kokborok sal panda. Chati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha TTADC ni CEM Purno Chandra Jamatia. Bisi burum burumno 19 January ni salo amani kok Kokborok salno khatung khajani bisingtwi yachaklaio hasteni joto Tiprasa bosongni lukurok. Abo hai kheno pha salo 46 beremni Kokborok salno kitingwi Khumulwng Parko palaijakha Kokborok sal panda. Chati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha TTADC ni CEM Purno Chandra Jamatia. Pandao TTADC ni CEM Purno Chandra Jamatia no karwi bo manjakha opposition party ni leader Animesh Debbarma, TTADC ni EM Suel Debbarma, EM Komol Koloi, EM Doli Reang, EM Bobo Ranjan Reang tei MDC Ganesh Debbarma no khobwi kubun ojomarok. Pandao kok sanani thangwi chini amani kok Kokborokno teibo kuchugo tisanani bagwi hasteni joto Tiprasa bosongni lukurokno thansa wnglainani wngthung hwnwi kobokha TTADC ni CEM Purno Chandra Jamatia. Jotono happy Kokborok sal, jotono hamjakma yapharo. Chwng khna laikha chini swikwrwngni khuktwi Kokborok manmani salni kokrok, chwng bwskango bahai khe ma thanglainai, ma khailainai, chini Kokborokni future bahai. Chwng 46 year ni swkang chini dophani Kokborokni bagwi je lorai khainairok, bwswk kosto khe lorai khaiwi o jorao goserwi mankhana je state government Kokborokno kaisa sorkari bhasha, official language hwnwi gosejakmani. Phiyaba tabokbo chini script no twiwi borok chwngno solution khai rwnani bagwi uansuk yakho. Boni bagwi chwng uansuk thai, chini kokno swinaini bagwi Script swba thik khaithai. Script to chwng thik ma khainai. Borok chini Kokborok sanai, Kokborok speaking rokni thani si yakai rwnani nangmani. Je nirok no thik khaisidi bo script bai swinai, Roman script de swinai, Devanagari de swinai, Bengali de swinai, hai khe ba chini own script bai de chwng karinai. Omo chwngno si totally yakai rwni nangmani. Phiya ba Kokborokno twiwi kwdwkma bosor romwi politics cholai tong. Chini joto Kokborok sanairokbo chwng buchilaini nango je bwskang salo chwng bahai khe boni twiwi teibo kwrak yapri sena nang. Tini chwng TTAADC o chini Bubagrani netrite chwng phaikha, boni pore Kokborok department chwng khulokha. Kokborok department ni bisingtwi chwng kwbangma tabok chini swikwrwngrokno chwng opportunity rokha. Phainai salo chwng teibo opportunity rwnai, jate chini Kokborok teibo mane swijak ni mari tongwi thangthwng. Karon chini swijak kok kwrwi hinkha hinkhe mane kuno chwng Kokborok sai tongmani proof kwrwi je omo hai language tongo hwnwi. Hinkhe hani bangwi chini TTAADC haphang tabokni EM bo bo haino yapri sewi tongo, jehetu Kokborok tei indigenous language ni development ni twi department chwng khlaikha. Chwng phainai salo teibo chini ADC haphangni wngwi Kokborokno teibo develop khainani bagwi chwng uansugwi tongo. Nirokni chubachu nango, chwng bahai khe chini Kokborokno teibo bwskango develop khainani bagwi yapri seima jotoni chubachu nango. Aboni yagulo pandao kok sanani thangwi chini amani kok Kokborokno haphangni thani gosimung rwjaknani bagwi choba khlainai ojomarokno hambai yapharwi kok sakha opposition party ni leader Animesh Debbarma. Kokborok bagwi Nogendro Jamatia hai borokno tini muitu ma khainai chwng. Borok jodi TUJS swnamwi dophano ancholikota bado jodi tlangwi berai riya hwnkhe tini chwng oro kebo rignai borok kan tongna nangla kha mung hai. Rignai borok kwmai thangmani oro Robindra Debbarma achukjak, Doctor Bijoy Debbarma achukjak, Ata Omullo Reang achukjak oro. Borok rignai borok bagwi andolon khai TSF ni bisingtwi Tripura horo, Tripura hao jodi hoklai chwng riya hwnkhe rignai borok chwng tini nukla khamung, jotono ro sari bulma bulsa khe achukjak nukhamung hai. Bini bagwi chwng choba ma khainai. Chini kok simiya chini hukumu mukumuno uddar khlainani bagwi chwng thansa ma tongnai takhukrok. Ebong ang sanani muchungo TTAADC administration nobo, whatever state government says, central government says, ADC kaisa autonomous songstha, o songstha-ni bini swadhin sotta, ja khomota tongmani proyog khaiwi Kokborokno teibo develop khainani bagwi oro chwng ma chaithoknai. Agi jekhane English porikhai bideshider shorojontro, Ingraji kwrwngno khai omo bideshini shorojontro khainai borokrokni khaijak chubanai borok. Shillongo porinai borokrok 10% marks khaiklai rijakmani chwng a itihas muitu mano hai. Shillongo poriwi kebo 70% marks mankhai Tripura hawa din thangkha 70% no 60% hini goni di hinwi oro goni jago hai. Tini tangwi kasui maliya. Tiprasa cherai cherai rok Khumlwngo, "Good morning sir, good evening ma'am." Tiprasa rok tini Tripura rajyo kwbang English sanai tongkhai, songkha kom wngmano Tiprasa rok sobchaite Ingraji sao hai te. Abo bo chini chaitokmung baino hai te. Kuno sorkar, kuno deshni pradhan montri, kuno mukhyamantri nono nogo tubui phaiglak Kokborok sadi, Kokborokno horwi tongdi. Chini kok, chini kokno chwng ma swrwngnai, chini kokno chwng ma phwrwngnai. Tobe Doctor Manik Sahano, Professor Doctor Manik Saha ত্রিপুরার মুখ্যমন্ত্রীকে আমি ধন্যবাদ জানাচ্ছি। আমি জানি আপনি গত 12 তারিখ জানুয়ারি আপনার ডাইরেক্টরকে দিয়ে সিবিএসইতে আপনি চিঠি লিখিয়েছেন, রোমান স্ক্রিপ্টেই ককবরক লেখা হোক, bo swikha a chithi hai. এবং সাধুবাদ জানাই, ধন্যবাদ জানাই প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহা। Pandani paithago hasteni Kokborok bijap swikwrwngrokni kwtal bijap phiyokmani loge loge bijap swikwrwngrokno borom yapharlaikha pandao manjaknai narowairok. Kokborok chini kok. Kokborok amani kok. Sawi sa tho tho, khwnai khwna tho tho. Khumulwngni simi Probirni kokthum Chini Khorang. Huijak koktwmani bisingtwi AS06B3143 marini Renault Kwid malkhungo manjakha kaisa package o 12 gram heroin. Patimungo khoroktham borokno romkha Dharmanagar thanani police. Huijak koktwmani bisingtwi sangrong salo AS06B3143 marini Renault Kwid malkhungo manjakha kaisa package o 12 gram heroin. Patimungo khoroktham borokno romkha Dharmanagar thanani police. Koktwmao saimankha, first salo Dharmanagar police rokni thani kaisa huijak koktwma sokphaimani AS06B3143 marini Renault Kwid malkhung phai tongo hwnwi. Aboni yagulo Dharmanagar thanani police rok Kameshwar amchaio thangwi AS06B3143 marini Renault Kwid malkhungno kasumani. Aboni yagulo malkhungni kaisa huijak thaio naitugwi manjakha kaisa package o 12 gram heroin hwnwi sawi khwnarwkha Dharmanagar thanani second OC Momotaz Hasina. কাল রাত্রে আমরা কাছে একটা গোপন সূত্রে খবর পাই আমরা আর কি, যে আসামের এদিক থেকে একটা গাড়ি আইতাছে, গাড়ির নাম্বার হইলো AS06B2143। তো এই ভিত্তিতে আমরা কামেশ্বর এরিয়ার দিকে যাই, তখন ইয়ানো কামেশ্বর এরিয়ার এখানে গিয়া এই গাড়িটারে ডিটেইন করা হয়। ডিটেইন করার পরে গাড়ির ভিতরে আমরা তিনজন লোক আটক করি এবং গাড়ি সার্চ করার পরে একটা সাবান কেসে 12 গ্রামের মতো হিরোইন পাওয়া গেছে। আচ্ছা, ম্যাডাম, কাকে কাকে আটক করা হয়েছে? আটক করা হয়েছে সাহিব উদ্দিন, 19 বছর, সুমন উদ্দিন, 22 বছর, রিয়াজুল উদ্দিন, 25 বছর। তিনজনের বাড়ি কোথায়? তিনজনের বাড়ি আসাম, এক বাড়ি গ্রাম পাথারকান্দি area. Paithago malkhungo kasajak khoroktham borokno romkha Dharmanagar thanani police. Khorokthani mung Sihab Uddin, umor bisi 19, tei Suman Uddin, umor bisi 22, tei Riwazul Uddin, umor bisi 25. Borok khorokthamni tongthai Assam hasteni Karimganj Patharkandi amchaio. First salo borokno NDPS 22 clause B, 25, 29 Act kerongo FIR naharwi dorbar nogo tisanai police. Bureau Report, Chini Khorang. Dakti dakti bolongni mayung kwthwngrokni yakni phiyokjaknani wngthung hwnwi khorang tisalaikha first salo Chakmaghat amchaini Assam Agartala lahar kotor kasulaikha 29 nong Krishnapur constituency amchaini lukurok. এটা আমি উঠাইছি। উঠার পরে সঙ্গে সঙ্গে মুখ্যমন্ত্রী অর্ডার দিছে, সবচেয়ে ফরেস্ট ডিপার্টমেন্টের বড় অফিসার। আমরা অস্বীকার করছি না তো। আমরা কই দিন কয়বার? রাত্রে ঘরে ঘুমাইতো, হাতি মারা। আমার মারে বাবারে বুঝাইবেন, দেন, মিছিল দেন, দেন। Hor mwnagwi phaikheno bolongni mayungni kirimao kwlaijak Krishnapur amchaini lukurok. Ongkhor rakya kebo horo nokni phataro kirima kaisano bolongni mayungni yago chopropjaknani. Talbrumno kamio phaiwi swbai sukrup khlaio khoroksa khoroksani tongthai nok. Phiyaba haste haphangni bwkhaktwi kwrwi mungsa saktharmung. Horbrumno kamio habwi choprobo bolongni mayung kwthwng. Buphuru kaklang sinai mayungni jwngjal, abono twi kwrwi keboni thani nangmani phirokmung. Phiyaba haste haphangni bwkhaktwi bo kwrwi mungsa saktharmung. Aboni bagwi tei mungsa lama nuhurjakya wngwi dakti dakti bolongni mayung kwthwngrokni yakni phiyokjaknani wngthung hwnwi khorang tisalaiwi pha salo Chakmaghat amchaini Assam Agartala lahar kotor kasulaikha 29 nong Krishnapur constituency amchaini lukurok. Abo bai khangni bwkhakno kwchaui tongnani nangkha kwbangma bike tei malkhungrok. Kuchugo chumarok phaiwi borokno kok rwphaiyasak, yakarwi rwjak glak borokni lahar kasumung hwnwi saui khwna rwkha Krishnapur amchaini lukurok. বাবা, একবার এসে পাইনা না, তো কিতা করবো মানুষে ঘুমাইতে পারে না, দিন রাত 24 ঘন্টা। গণেশ, হ্যাঁ। এই সমস্যা আইছে, পরশুদিন আইছে, কালকে ঘর থেকে এক ট্যাং রইছে বড়, আর এক ট্যাং হইছে বাইরে, দেখ গণেশ আমার গাড়া। কোন এলাকা এটা? এটা চাকমাঘাট, বৈশ্যপাড়া, শনিতলা। কতদিন ধরে আপনারা এরকম সমস্যা? হ্যাঁ? কতদিন ধরে এরকম সমস্যা আপনারা? এটা তো আজ হয়ে গেছে গা, কতদিন ধরে? অনেক দিন ধরে। এটা কোন বিধানসভা? এটা কোন বিধানসভা? এটা কৃষ্ণপুর বিধানসভা। স্থানীয় বিধায়ক যিনি আছেন, এনে জানেনি ব্যাপারটা? সবাই জানে, সবাই জানে। সবাই জানতো না কেন? তাহলে এখন পর্যন্ত কি কি অ্যাকশন নিছে? কোনো অ্যাকশন নিছে না। আইয়ে ঘর দুয়ার ভাঙিয়ে দিয়েছে, আমার ঘর ভাঙিয়ে দিয়ে গেছে, জ্বালানা ভাঙিয়ে দিয়ে গেছে, কাঠের জ্বালানা, জ্বালানা ভাঙিয়ে দিয়ে গেছে। আইয়া দেখছে, দেখে আবার কাগজ টাগজ জমা দিও, তুলে রেখে দিয়ে তুমি কে দিলে কি হইব? মানুষ মেরে দিলে মানুষটা কই পাবো আমরা? আমরা বাড়ি ঘর ভাঙ্গিয়া রাখছে না, এই বাচ্চাটা কালকে মারা যাইলে হইলে এই জানালা দিয়ে ভাঙ্গিয়া লেছে। আমরা মন্ত্রী কোনো সাহায্য করতেছে না, আমরা এই কোনো সাহায্য পাইতেছি না, কিভাবে বাঁচতাম আমরা? কোন মন্ত্রী, কোন মন্ত্রী? বিকাশ দেববর্মা এমএলএ আছে। মানে আপনার বিধানসভার? হ্যাঁ, এটা, হ্যাঁ। এটা কোন বিধানসভা? এটা কি, 28 কৃষ্ণপুর। কৃষ্ণপুর। হ্যাঁ। কিসের সমস্যা আপনারা? আমরা হাতির সমস্যা, হাতির যন্ত্রণা, রাত্রিবেলা বাড়ি থাকতে পারি না। কতদিন যাবত আপনারা সমস্যা? আজকে অনেক বছর ধরে, 5-6 বছর ধরে, আরো বেশি, অনেক বছর ধরে এই যন্ত্রণা ভোগ করতেছি। কালকে যা করছে, সব শেষ করে দিয়েছে বাবা। বন দপ্তর কি কইছে? বন দপ্তর আইওই না, ফরেস্টার আইওই না, সব ভাঙ্গা গেছে, আবার 4টার সময় আইছে ফরেস্টার, 4টার সময়। আপনার বিধায়ক কি কইছে? কি কইছে? আইছে নি তাই না? কই আইছে না তো, কইতে পারলাম না। কি কইছে তাই না এখন পর্যন্ত? কিচ্ছু কইছে না। Paithago lahar kasujakmani koktwma mankheno, lahar kasujakmani thaio phai sokpaikha Montri Bikash Debbarma. Aboni yagulo daktino borokni jwngjalrokno sokomorwi rwjaknai hwnwi kok rwmani bai yakarwi rwjakha lahar kasumung. এই বহুত দুঃখের বিষয়। আমি গতকাল রাতে শুনেছি, তার জন্য আমি আজকে সকালে এসেছি। সকাল 8টার মধ্যেই ভোরবেলায় আমি এসেছি। আমি ডিএফওর সঙ্গে কথা বলেছি। এটা হাতির যন্ত্রণা আজকে অনেক বছর ধরে। আমি চেষ্টা করছি, আমি ক্যাবিনেটে তুলেছি এটা, হাতির যন্ত্রণা নিয়ে। দুটো হাতি আছে, একটা সিঙ্গেল হাতি, এটাই সবচেয়ে ক্ষতি করে মানুষের বাড়িঘর। গতকাল রাত্রে ভাঙচুর করেছে, বহুত ফ্যামিলি ভাঙচুর করেছে। আমি দেখছি নিজে, সব বাড়িঘরে আমি গিয়েছি। এটার জন্য সলিউশন, ডিএফও সাহেব ওই সিঙ্গেল হাতিটা রিকভারি করার জন্য, রেস্কিউ করার জন্য এটাকে ধরে আমরা মুঙ্গিয়াকামিতে ধরে রেস্কিউ করব। আমরা দেখছি, তাড়াতাড়ি আমরা সমস্যার সমাধান করার জন্য দেখছি। ডিপিআরও করেছে, প্রপোজালও বানিয়েছে, 10 কোটি টাকার প্রপোজাল বানিয়েছে তার কাটা বেড়া দেওয়ার জন্য আর সোলার লাইট দেওয়ার জন্য। আমরা দেখছি এটা সমস্যা তারা তাড়াতাড়ি শেষ করার জন্য। এই সমস্যা সারা ত্রিপুরার সমস্যা নয়, এই সমস্যা আমার বিধানসভার সমস্যা। এই বিধানসভার লোকগুলি আমাকে ভোট দিয়েছে, এখন আমার দায়িত্ব ওদেরকে আমরা রক্ষা করা। তার জন্য আমি ক্যাবিনেটের পর্যন্ত উঠিয়েছি। আমার জনপ্রিয় মুখ্যমন্ত্রী আমাকে আশ্বাস দিয়েছে এটা তাড়াতাড়ি রিকভার করার জন্য। আমার সঙ্গে সঙ্গে পিসি সাহেবকে দেখে আমাকে বলেছে, পিসি সাহেব বলে সঙ্গে সঙ্গে আমরা মিটিং করেছি এখানে ডিভিশনাল লেভেলে। আমার sub division officer, তারপরে আমার ডিএম সাহেব, সব অফিসারকে নিয়ে আমরা মিটিং করেছি। তার জন্য সলিউশন হবে, ইদানিং আর বেশি দিন লাগবে না, সলিউশন হবে। ডিপিআর তৈরি হয়েছে, এটা তার কাটা বেড়া দেওয়া হবে। এই সিঙ্গেল হাতিকে আমরা তাড়াতাড়ি রিকভারি করব। স্যার, আরেকটা বিষয় যে আমরা কিছুদিন আগে দেখতে পেয়েছিলাম যে হাতির গলায় রেডিও কলার লাগানো হবে, কিন্তু সেই রেডিও কলারগুলো দেখতে পেলাম যে মহকুমা বন আধিকারিকের কার্যালয়ে পড়ে আছে অকেজো অবস্থায়। তো এটা তো মানে সরকারি টাকার আদ্যশ্রাদ্ধ এক প্রকার। লক্ষ লক্ষ টাকার একটা প্রজেক্ট হয়েছিল। না, না, সব হাতি থেকে রেডিও কলার লাগাতে পারে নাই, শুধু সিঙ্গেল হাতিকে লাগাতে পেরেছে, কিন্তু এই রেডিও কলার দিয়ে কোনো কিছু হচ্ছে না। বিকল্প আমরা চেষ্টা করছি এই সিঙ্গেল হাতি যেটা ক্ষতি করছে, এটা রিকভারি করার জন্য। Teliamurani simi Hironmoini kokthum chini khorang. Chakrini beton barijaknani sanmungo phasalo Shiksha Bhavan bwskango kha dumani phunuk laikha All Tripura Samagra Shiksha D.El.Ed NC Teachers Association ni adongrok. দাবি, ন্যায্য দাবি। এই দাবি মানতে হবে। নইলে সংগ্রাম চলছে, চলবে। নইলে আন্দোলন চলছে, চলবে। নইলে লড়াই চলছে, চলবে। সমগ্র শিক্ষা শিক্ষক, সমগ্র শিক্ষা শিক্ষকদের মধ্যে বেতন বৈষম্য কেন? জবাব চাই, জবাব দাও। জবাব চাই, জবাব দাও। সমগ্র শিক্ষা শিক্ষকদের একাংশকে বেতন বৈষম্য করে মানসিকভাবে বিপর্যস্ত করা হচ্ছে কেন? জবাব চাই, জবাব দাও। সমগ্র শিক্ষা শিক্ষকদের মধ্যে বেতন বৈষম্য কেন? জবাব চাই, জবাব দাও। জবাব চাই, জবাব দাও। জবাব তোমায় দিতে হবে। দিতে হবে, দিতে হবে। তোমায় দিতে হবে। Haste haphang bai saklaijak tongmani hai khe 2017 bisi tei 2019 bisio D.El.Ed course complete khlaimani hasteni Sarbo Shiksha rwngphwrwngnairok. Phiyaba aroni bisingo kwbangma rwngphwrwngnairokno jorani bisingo complete khlai manliya wngmani. Haini bagwi borokno rwjakliya manmani swk monthly salary. Aboni bagwi chakri beton barijaknani sanmungo phasalo Shiksha Bhavan bwskango kha dumani phunuk laikha All Tripura Samagra Shiksha D.El.Ed NC Teachers Association ni adongrok. আমরা সমগ্র শিক্ষার একাংশ শিক্ষক, আমরা 2017 টু 2019-এর মধ্যে D.El.Ed complete করেছি এবং অনেকেই, বেশিরভাগই 12-এ 50% করার কথা ছিল, তাও করেছে। কিন্তু কিছু কিছু ক্ষেত্রে যেহেতু D.El.Ed এবং 12-এ 50%, এই দুটো বিষয়কে সামনে রেখে অনেকে একটু দেরিতে করেছে। অর্থাৎ টার্ম লাইন ছিল মার্চ, এর মধ্যে মার্চের জায়গায় কেউ সেপ্টেম্বর অক্টোবরে করেছে, যার জন্য আমাদেরকে কোনো D.El.Ed certificate দেওয়া হচ্ছে না। আমরা D.El.Ed certificate না পাওয়া সাপেক্ষে এই যে বেতন বৈষম্য ভুগছি আমরা। আমাদেরকে, আমাদের একাংশের বেতন, বড় অংশের বেতন প্রায় 27-28 হাজার টাকা, আমাদের বেতন মাত্র 21 হাজার টাকা। এমতাবস্থায় দাঁড়িয়ে বর্তমান যে দ্রব্যমূল্য বৃদ্ধি সাপেক্ষে আমরা ভীষণ আর্থিক বঞ্চনার শিকার হচ্ছি। আমরা মানসিকভাবে বিপর্যস্ত হয়ে পড়েছি। আমরা শিক্ষকতা করি, আমাদের পাশে একই পোস্টিংয়ে একই শিক্ষক, সমগ্র শিক্ষার, তারা আমাদের থেকে 5-7 হাজার টাকা বেতন পায় বেশি, আমরা পাই না। এতে মানসিকভাবে আমরা অবসাদে ভুগছি। আমরা শিক্ষাক্ষেত্রে আমাদের যে উদ্যম, যে উৎসাহ, তাতেও ভাটা পড়ছে। কিন্তু আমাদের এই কথাগুলো কে শুনবে, কাকে শোনাবো? কেউই আমাদের কথা শুনছে না। আমরা দীর্ঘদিন যাবৎ এই সমস্যার সাথে সংগ্রাম করে যাচ্ছি। আমরা চাই আমাদের অতি সত্বর এই সমস্যার সমাধান হোক, নতুবা আমরা অনশনে লিপ্ত হব, অনশন ধর্মঘট করব। আমরা আগেও অনেক আন্দোলন করেছি, তারপরে এখনকার যে যারা আমাদের কথা শুনবেন, তারা যেন একেবারে নির্বিকার। আমরা যেন কোথা থেকে এসেছি, আমরা যেন কী অপরাধ করেছি। আমাদের অনেকের বয়স প্রায় হয়ে গেছে, অনেকে প্রায় রিটায়ারমেন্টও চলে গেছে, কিন্তু একটা পয়সাও সে রিটায়ারমেন্ট অবসর সময়ে যে সে কিভাবে চলবে, তার বয়স বৃদ্ধ হওয়া সাপেক্ষে তাকে কে দেখাশোনা করবে, তার একটা টাকাও নেই, কোনো রকম সুযোগ সুবিধা নেই। এমতাবস্থায় আমরা মানসিকভাবে ভীষণ বিপর্যস্ত হয়ে পড়েছি। আমরা চাই আপনাদের মাধ্যমে আমাদের কথাগুলো যেন সরকারের দৃষ্টিগত হয়, ওনারা যাতে আমাদের বিষয়ে ভাবে, আমাদের নিয়ে একটু চিন্তা ভাবনা করে, আমাদের মানসিকভাবে যেন আমরা বিপর্যস্ত না হই, সেই পদক্ষেপ যেন ওনারা গ্রহণ করে। আমাদের দাবি এটুকুই। আমরা আজকে মাননীয় additional state project ডাইরেক্টরের সাথে মিলিত হব, ওনাকেও আমাদের আর্জিগুলো জানাবো। জানি না কি হবে না হবে, কিন্তু যদি না হয়, উইদিন 1 মান্থের মধ্যে আমরা অনশন ধর্মঘটে লিপ্ত হব। আপনারা আমাদেরকে সহযোগিতা করবেন, আমাদের বিষয়গুলো সরকারের কানে যাতে যায়, সেই ক্ষেত্রে আমাদের সাহায্য করবেন, এই প্রত্যাশা রাখছি। এরকম কতজন টিচার আছে আপনারা? আমরা 514 জন, সারা ত্রিপুরা রাজ্যে 514 জন। সর্বশিক্ষা 500 জন। Chwng khe Sarvashikha teacher, hwnkhe chwng 2017 to 2019 o chwng D.El.Ed khaimani, 2 bosor course. Chwng D.El.Ed khai pass bo khaikha. Keu keu teacher chini oroni bisingo chwng 2017 2019 ni bisingo chwng 12 no, D.El.Ed khaiphuru 12 khaimani no kisasa timeline ni kisasa baire wng thangkha. Abo 1-2 mas abo pherkha. Abo bai se chwngno sorkar tamo khaikha, norok timeline ni baire norokno chwng tabuk certificate rimya, kintu chwng D.El.Ed pass. Tabuk tamo khaikha chini norok, Tripura sorkar o tamo kha chwngno category bak khaikha. Sarvashikha ni bisingo category 3A, category 3B abo hai khe chwngno swnamwi chwngno khai category 3B o ton rikha. Hwnkhe chwngno beton chwng category 3A ni sai chwng kisa sa beton kom wngkha. Chwng 21,000, borok 27,000 thangwi manwi tongo. Hwnkhe chwng kam khaio ekwi. Ekwi school o chwng kam khaio, teacher in charge bo chwng samlogo, BLO ni kam chwng samlogo, nini DO ni kam, bibhinno kam chwng o je 27, 28,000 je beton mannai rok bai baksa no chwngbo kam khaio. Tobo phano se chwngno chini beton no chwng kom khaio. Kintu sorkar sajak tongo somo kaje somo beton. Soman baksa kam kha khe soman baksa no rang bo mannai. Phiya ba chwngno obo hai khaliya, chwngno khagwi ton rikha, chwngno NC teacher hwnwi khagwi tongo. Kintu chwng pass, chwng chini dabi chwng tabuk naio, Chwng D.El.Ed pass khaijak, 12 bo pass khaijak, chini 50% mark no chwng pass khaijak. Chwngno online ni marksheet chini tongo, chini online already chini pass marksheet tongo. Chwngno o marksheet bai no chwngno borok bai baksa chwngno beton barina wngthung. Chwng obo hai chini dabi nai. Chwng chini marksheet no accept khaina nangnai, chwngno beton barina nangnai, tamni hinkhe chwng soman kam khai tongo. Chwng chini dabi main hinkhe obo se number one tongnai chwngno, chwngbo bachina nango, chwngno beton se barina nangnai. Beton bari khe se chwng sorkari kam khainai, chini songsar tongo, bihik bwsa tongo. Chwng tini beton bariya khe chwng o 21,000 bai chwng songsar cholina belai khe kothin, belai khe kosto. Ani bagwi chini dabi tamo chwngno certificate abo bebosta khaimani sate sate o bisingo no chwngno beton no ma barinai chini dabi abo hai. Norok bwswk jon tongo obo hai? Chwng prai Sarba Shikha 500 jon tongo. 514 jon, chwng 500 jon romkha, 14 jon bad rwkha chwng abo baireni aorni tongo. Tabuk jodi no oboni yagulo kunu hwnkhe norok tabuk bomo hai yapri na sanai? Chwng tabuk jodi obo hai riya khe chwng kotorma andolon no thanglainai, chwng chaya nwngya jat khai chwng bohok mai kwrwi chwng achuk lainai. Abo hai chwng podokhep nahalai tongo. Nini mung? Ani bumung khe Surojit Debbarma. Paithago borokni sanmungno supungwi rwjakya hwnkhe bwskangni salo teibo kotor choba ongkhornai hwnwi damrokmung rwkha rwngphwrwngnairok. Rajakhor Raulni simi Omitni kokthum chini khorang. Phasalo AIKS, TKMU, CITU mothani saktharmung bai Tamil Nadu hasteo khorokchi hukbar khlaijanai lukurokno muitu khlai Rajakhor Aulini Press Omni o khlaijakha kaisa panda. Manjakha AIKS hasteni achukphang Pabitra Korno khobwi kubun adongrok. শহীদ স্মরণে আপন মনে রক্ত ঋণ শোধ করো। শহীদ স্মরণে আপন মনে রক্ত ঋণ শোধ করো। এখন শহীদ স্মৃতিতে শ্রদ্ধা অর্পণ করবেন গণ আন্দোলনের নেতা কমরেড রতন দাস। তারা শ্রমিকেরও কাজ করে, খেতেও কাজ করে, তারা অসংগঠিত। Laithanai 1982 bisini 19 January salo Tamil Nadu hasteo khorokchi hukbar khlai chanai lukurok police ni yago guli kogwi bwtharjakmani. Borokno muitu khlai pha salo AIKS, TKMU, CITU mothani saktharmung bai Rajakhor Aulini Press Omni o khlaijakha kaisa panda. Manjakha AIKS ni haste achukphang Pabitra Kor tei CITU ni haste achukphang Shankar Prasad Dotto no khobwi kubun ojamarok. তীব্র থেকে তীব্রতর হয়েছে। তাই এই পরিস্থিতির মধ্যে এই শহীদান দিবস এটা আরও তাৎপর্য এবং গুরুত্ব নিয়ে এসেছে। যারা শ্রমিক কৃষক আন্দোলনের মৈত্রী নিজের জীবন দিয়ে তারা উৎসর্গ করেছিলেন, তারা আমাদের স্মরণীয় শুধু না, তারা আমাদের লড়াইয়ের ক্ষেত্রে প্রেরণা। তাই আমরা আজকে এই শহীদান দিবসে এই তাদের শহীদ বেদিতে মালা চড়িয়ে, ফুল চড়িয়ে আমরা আবার শপথ নিতে চাই। ভারতবর্ষের আজকের এই যে জমানা, যারা সমস্ত কিছুকে সেখানে একেবারে গণতান্ত্রিক কাঠামোকে পর্যন্ত, আমাদের সংবিধানকে পর্যন্ত। আর গত কয়দিন যাবত তো এখন চলছে, হ্যাঁ, সব মন্দির পরিষ্কার ত্রিপুরাতেও চলছে, একের পর এক সমস্যা। যখন মন্দির পরিষ্কার হলে আমরা সব পরিষ্কার হয়ে যাব। রামের মন্দিরের প্রাণ প্রতিষ্ঠা হলে ভারতবর্ষের সব সমস্যার সমাধান হবে। নিছক ধর্ম নিয়ে রাজনীতি করে আমাদের দেশকে পৃথিবীর মধ্যে এখন অন্যতম রসাতলের দেশ। দারিদ্রতার সূচকে 125টা দেশের মধ্যে 111টা। কর্মসংস্থান সবচেয়ে বেশি এখানে। শ্রমিকদের অধিকার হরণ হয়েছে, কৃষকদের অধিকার, শিক্ষা নীতির নামে সমস্ত আমাদের আগের যে পুরনো ধ্যান ধারণা ভারতীয় সংস্কৃতি তাকে পাল্টে দিচ্ছে। হিন্দু সংস্কৃতি নিয়ে আসতে হবে, ধর্মীয় সংস্কৃতি নিয়ে আসতে হবে। এই পর্যায়ে আমরা এটাই বলবো যে আমাদের এই শহীদ দিবস এই নতুন তাৎপর্য নিয়ে এসছে। আগামী 26 তারিখে এই প্রোগ্রাম হবে এবং ইতিমধ্যে আমার সিদ্ধান্ত এসেছে ফেব্রুয়ারির 16 তারিখে ঠিক একইভাবে আবার সারা দেশে শ্রমিক এবং গ্রামীণ ভারত বন্ধ তার আহ্বান রেখেছেন কেন্দ্রীয় ট্রেড ইউনিয়নগুলো। এবং সংযুক্ত কিষাণ মোর্চা। তাই এই লড়াই চলবে যতদিন পর্যন্ত এই অপশাসনের অবসান না হবে। তাই আজকে আমরা শহীদদের প্রতি শ্রদ্ধা জানিয়ে, এদের প্রতি সম্মান জানিয়ে আমরা শপথ নেব, এই শ্রমিক কৃষক মৈত্রী, ছাত্র, যুব, নারী, সমস্ত গণতান্ত্রিক শক্তির ঐক্যকে আরো সুদৃঢ় করে এই সর্বনাশা মোদী সরকারের যে নীতি, তার বিরুদ্ধে আমরা এই লড়াই চালিয়ে যাব। Rajakhor ni simi Pronomi Kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। দিদি লাখপতি ত্রিপুরার অগ্রগতি। ত্রিপুরা গ্রামীণ জীবিকা মিশন, গ্রাম উন্নয়ন দপ্তর, ত্রিপুরা সরকার কর্তৃক আয়োজিত 18 আঞ্চলিক সরস মেলার শুভ উদ্বোধন 29 ডিসেম্বর 2023 হাপানিয়ার আন্তর্জাতিক মেলা প্রাঙ্গণে। 12 দিন ব্যাপী আয়োজিত এই মেলায় আপনাদের সবার সাদর আমন্ত্রণ। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Obono puila koktwma thumnairokni bisingo February 16 Kokborok salo Outstanding Kokborok Language Journalist Award mankha Khumulwng Press Club ni Secretary eba Chini Khorang ni Chief Editor Takhuk Ranjit Debbarma. February 16 beremni Kokborok salno kitingwi pha salo Khumulwng Park o khlaijakha Kokborok sal panda. Chati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha TTAADC ni CEM Purno Chandra Jamatia. Huijak koktwmani bisingtwi AS06B3143 marini Renault Kwid malkhungo manjakha kaisa package o 12 gram heroin. Patimungo khoroktham borokno romkha Dharmanagar thanani police. Dakti dakti bolongni mayung kwthwngrokni yakni phiyokjaknani wngthung hwnwi khorang tisalaikha pha salo Chakmaghat amchaini Assam Agartala lahar kotor kasulaikha 29 nong Krishnapur constituency amchaini lukurok. Chakrini beton barijaknani sanmungo pha salo Shiksha Bhavan bwskango kha dumani phunuklaikha All Tripura Samagra Shiksha D.El.Ed NC Teachers Association ni adongrok. Phasalo AIKS, TKMU, CITU mothani saktharmung bai Tamil Nadu hasteo khorokchi hukbar khlaijanai lukurokno muitu khlai Rajakhor Aulini Pradesh Chowmuhani o khlaijakha kaisa panda. Tabuk koktwma sukrubwi. Phainai 22 January, Ayodhya ni Ram Mondir Foundation o kitingwi phasalo haste BJP ni saktharmung bai Bonomalipur Lal Bahadur amchaio khlaijakha sapai obhiyan. Manjakha haste BJP President Rajiv Bhattacharya no khobwi kubun ojamarok. জয় শিব শম্ভু। হর হর মহাদেব। Haste haphangni saktharmung bai salbrumno phainai 22 January Ayodhya ni Ram Mondir Foundation no kitingwi hasteni joto mondir nokrogo khlaijagwi tongo sapai obhiyan. Abo haikheno phasalo haste BJP ni saktharmung bai Bonomalipur Lal Bahadur amchaio khlaijakha sapai obhiyan. Manjakha haste BJP President Rajiv Bhattacharya no khobwi kubun ojamarok. দীর্ঘ প্রতীক্ষার পর আমাদের সনাতন ধর্মের আরাধ্য দেব রামলালার প্রাণ প্রতিষ্ঠা হতে চলছে। এই প্রাণ প্রতিষ্ঠাকে সামনে রেখে আমাদের দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি সমস্ত ভারতবাসীকে আহ্বান করেছেন যে গত মকর সংক্রান্তি থেকে 14 জানুয়ারি থেকে আগামী 22শে জানুয়ারি অবধি সমস্ত তীর্থক্ষেত্রগুলিতে স্বচ্ছ ভারত অভিযানের আহ্বান করেছে। তারই আহ্বানে সাড়া দিয়ে সারা ভারতবর্ষেই আমাদের এই স্বচ্ছ ভারত, তীর্থক্ষেত্র স্বচ্ছ ভারত অভিযান শুরুয়াত হয়েছে। আমরা আজকে বনমালীপুর মণ্ডলের তরফ থেকে 22 নম্বর ওয়ার্ডের লাল বাহাদুর চৌমুহনী এলাকায় একটি শিব মন্দির রয়েছে, সেটাকেও সাফাই অভিযানের আমরা অংশগ্রহণ করেছি। এখানে আমার সঙ্গে কর্পোরেটর, মণ্ডল সভাপতি এবং অন্যান্য নেতৃত্বরা এখানে উপস্থিত রয়েছেন। আমরা ধন্যবাদ জানাই আমাদের ভারতবর্ষের যশস্বী প্রধানমন্ত্রীকে, উনি সঠিক সময়ে সঠিক সিদ্ধান্ত নিয়েছেন। এবং তৎসঙ্গে আজকে আমাদের রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে ধন্যবাদ জানাই এই কারণে, কারণ গতকাল রাত্রিবেলায় আমাদের এই 22শে জানুয়ারি আমাদের রাজ্যের সমস্ত সরকারি, বেসরকারি সমস্ত প্রতিষ্ঠান 2টা 30 মিনিট পর্যন্ত বন্ধ রাখার যে নির্দেশ উনি দিয়েছেন, তার জন্য মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী এবং রাজ্য সরকারকে অসংখ্য ধন্যবাদ জানাচ্ছি, শুভেচ্ছা জানাচ্ছি, অভিনন্দন জানাচ্ছি। Rajakhor Aulni simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Phasalo 46 Kokborok salno khatung khajani bisingtwi yachaklaikha Telamura Sardokarkari amchaini lukurok. Manjakha MLA Kalyani Roy Saha. Aboni yagulo khatung khajani bisingtwi MLA Kalyani Roy Saha bai baksa joto palkhe Telemurani darbidal laharo himbotok khlailaikha Sardokarkari amchaini lukurokno khobwi Telemura amchaini dalbidal rwngnokni rwngsrwngnairok. দেখুন, প্রত্যেক জাতিগোষ্ঠীর একটা নিজস্ব ভাষা রয়েছে, যে ভাষা মাতৃভাষা যাদের। আমরা বিশ্বাস করি মাতৃভাষা মাতৃদুগ্ধের সমান। মায়ের দুধ খেয়ে যেমন আমরা বেঁচে থাকি, বড় হই, তেমনি ভাষার মাধ্যমেও আমাদের মধ্যে সম্পর্ক সুদৃঢ় হয়। আমরা যে মাতৃভাষায় যখন কথা বলি, প্রত্যেকের মধ্যে প্রেম, ভালোবাসা জাগরিত হয়। তো এবার ককবরক দিবস 46 ইয়ার্স কমপ্লিট করছে। তো 46 ইয়ার্সে আমরা আজকে এখানে সম্মিলিত হয়েছি। হুকুমত বদলই যে এনজিও রয়েছে, তারা প্রত্যেক বছর এই ককবরক দিবসকে কেন্দ্র করে সারা দিন একটা প্রোগ্রাম রাখে, যেটা শুরু হয় একটা র‍্যালির মাধ্যমে, যে র‍্যালিতে এলাকার সমস্ত ছাত্রছাত্রীরা, বয়স্করা প্রত্যেকেই অংশগ্রহণ করে। জাতি, ধর্ম, বর্ণ নির্বিশেষে এই র‍্যালি অনুষ্ঠিত হয় এবং সারা দিন ব্যাপী এখানে প্রোগ্রাম চলতে থাকে। সাংস্কৃতিক প্রোগ্রাম, সামাজিক অনুষ্ঠান, যেমন কম্বল বিতরণ, দরিদ্র ছাত্রছাত্রীদের মধ্যে বই খাতা বিতরণ, এই ধরনের প্রোগ্রাম এই এনজিওটি করতে থাকে এবং প্রতি বছর আমি এখানে আসি। তাই আজকেও আমি এখানে এসেছি। আপনারা দেখতে পাচ্ছেন একটা সুদৃশ্য র‍্যালি, যেখানে ছোট্ট ছোট্ট ছেলে মেয়েরা তাদের চিরাচরিত পোশাক পরে আমাদের সঙ্গে পায়ে পা মেলাচ্ছে। আমি ককবরক দিবসে ককবরক ভাষাভাষীদের প্রত্যেককে আন্তরিকভাবে ধন্যবাদ জানাচ্ছি, শুভেচ্ছা জ্ঞাপন করছি। আগামী দিনে ককবরক ভাষা আরও মজবুত হোক, এই প্রার্থনা করছি। আর ম্যাডাম, আজকে যে ককবরক যে জাতি, যে ত্রিপুরাসা, যার যার কালচার লয়ে যে এখানে যে স্থাপিত করেছে, ওই বিষয় নিয়ে আপনি কি বলবেন? দেখুন, আমাদের সরকার জনজাতিদের ডেভেলপমেন্টে, আমাদের ভারতবর্ষের সরকার, দেশের প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী, দেশের স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী অমিত ভাই শাহ নিরন্তর কাজ করে চলেছেন। জনজাতি গোষ্ঠীর সবাইকে আর্থিক, সামাজিক এবং শিক্ষা, স্বাস্থ্যের অধিকার দেওয়ার জন্য বাজেটে অধিক অর্থ বরাদ্দ করা হচ্ছে প্রত্যেক বছর। এবং আমাদের রাজ্য সরকারও এই জনজাতি গোষ্ঠী তিপ্রাসাদের জন্য কাজ করছেন। এডিসিকে অধিক অর্থ বরাদ্দ থেকে শুরু করে সমস্ত জায়গায় তাদের স্বাস্থ্য, শিক্ষা, তাদের বেঁচে থাকা, এই বিষয়গুলো নিয়ে রাজ্য সরকার অত্যন্ত আন্তরিক। রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহা অত্যন্ত আন্তরিকভাবে কাজ করছে। Thank you. Teliamurani simi Hironmoyni kokthum, Chini Khorang. Sangrong sal horo khoroknwi Tiprasani yago guli kogwi butharnani naijakha Khodrajoy Tripura mungwi khoroksa Tiprasa. Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi soikha Ambassa thanani police. Sangrong sal horo khoroknwi Tiprasani yago guli kogwi butharna naijakha Khodrajoy Tripura mungwi khoroksa Tiprasa. Koktwmao sawi mankha, Joysa Tripura tei Ongojoy Tripura bai kok banglaimani Khodrajoy Tripura. Aboni yagulo Joysa Tripura tei Ongojoy Tripura khoroknwi milogwi desi silai bai Khodrajoy Tripurano guli kogwi rwmani bai thaiono kwlaiwi thwimrajak tabuk Khodrajoy Tripura. Aboni yagulo amchaini lukurok bwskango agwi phaimani bai silai yakarwi kharwi thangkha Joysa Tripura tei Ongojoy Tripura. Aboni yagulo Khodrajoy Tripurano puila twlangjakha Kulai bwkhaste sakham nogo. Aboni yagulo bini sak belai hamya wngma bai paithago twlangjakha Agartala GB sakham nogo. Aboni yagulo patimung koktwma mankheno patimung thaio phai sokpaikha Ambassa thanani police rok. Aboni yagulo khungnwi desi silaino thanao twlangwi thangkha police. গতকাল রাত্র অনুমান 9:30টার সময় আমরা একটা খবর পাই যে তিলক কুমার পাড়াতে একটা লোক গুলিবিদ্ধ হয়েছে। এই খবর পেয়ে আমরা ফায়ার সার্ভিস সহকারে ঘটনাস্থলে যাই। ঘটনাস্থলে গিয়ে দেখি অনেক লোক জমা হয়ে আছে এবং একটা লোক গুলিবিদ্ধ অবস্থায় মাটিতে পড়ে আছে। তখন সঙ্গে সঙ্গে আমরা তাকে চিকিৎসার জন্য কুলাই হাসপাতালে পাঠাই ফায়ার সার্ভিসের গাড়ি দিয়ে। এরপর আমরা এলাকার লোকজনের সাথে জানতে পারি যে সন্ধ্যা থেকে তাদের মধ্যে খদ্রজয় ত্রিপুরা যে গুলিবিদ্ধ হয়েছে সে এবং ওই এলাকার ওই জয়সা ত্রিপুরা এবং অঙ্কাজয় ত্রিপুরার মধ্যে ঝগড়া হয়েছে। ওই ঝগড়ার সূত্রপাত থেকে তারা ঘর থেকে গাদাবন্ধ এনে গুলি করছে। গুলি করার পরে এলাকার লোকজন যখন শুনতে পারছে, তারা যখন আইছে, এই ফাঁকে তারা জঙ্গলে পালিয়ে গেছে। এবং আমরা সারা রাত্র জঙ্গলে তাদের খোঁজাখুঁজি করছি, সকাল অবধি তাদের কোনো হদিশ পাইছি না। এবং ঘটনাস্থলে আমরা তল্লাশি করে দুইটা গাদা বন্দুক উদ্ধার করি। সেই ঝগড়াটা কিস থেকে হইছে, এটা কোন জানা গেছে? ঝগড়াটা এলাকার লোকজন বুঝেছে, ওই তারা প্রায় সময় বলে এই যে বিবাদী পার্টি, তারা গ্রামের লোকজনকে বকাবাধ্য করে। মানে রাজনৈতিক ইস্যু নিয়ে? না, এমন রাজনৈতিক ইস্যু কিছু না, পারিবারিক সমস্যা, এরকম একটা ঘটনা, ওইটা থেকেই ঘটনাটা ঘটছে। তারা কি মদমত্ত অবস্থায় আসলো, না এমনি নর্মালি ছিল? তো রাত্রিবেলা তো তাদের পাইছি না, তো তারা তো ধরা পড়ছে না, তো এটা আমরা সঠিক কইতে পারতেছি না। যে গুলিবিদ্ধ হয়েছে, তার গুলিটা কোথায় লাগছে, স্যার? তার গালের বাম দিকে। গালের বা সাইডে। তো এখন ওর অবস্থা কিরকম আছে? সে প্রথমে কুলায় আছিল, এখান থেকে তাকে অন্য জিবিতে রেফার করা হয়েছে, মানে জিবিতে চিকিৎসাধীন আছে। Paithago daktino Joysa Tripura tei Ongkojoy Tripura no naitugwi tikhlaijaknai hwnwi sawi khwna rwkha police. Ambasani simi Shekhorni kokthum, Chini Khorang. Phasalo Rajakhor aulio bo khatung khajani bisingtwi yachakjakha 46 beremni Kokborok sal panda. Manjakha Montri Pranjit Singh Roy tei haste Songit Natok Academy Award manjak bukhuk Torobala Debbarmano khobwi dalbidal rwngnokni rwngphwrwngnairokno khobwi rwngswrwngnairok. Saisa chukurasni chichuku bisini sal 79 January o Kokborok kokno hapang bai hasteni kok hwnwi gosimung manmani. Aboni yagulo khatung khajani bisingtwi Rajakhor aulini dalbidal lahar kitingwi himbotok khlai laikha pandao manjaknai narwairok. Aboni yagulo Chini Khorangni koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi Songit Natok Academy Award manjak bukhuk Torobala Debbarma sakha. Happy Kokborok sal, chini mani kok Kokborok salno rwgwi jotono khulumung tei kha kaham yapharo. Ao tini belai kheno chini tongthokmani sal, tam sanai abono kok bai sabai maya. Amswk khe khatung khaja chini thinangni jati rokbo jotono khatung khaja khe aichuk bachanai phailaikha. Mani kokni bagwi, mani kokno sabo hamjaya tongkha. Achai kheno se chwng obo bai se chwng bebakno kok sanani rwngo, imang nungnani sio, bebak obo bai se, obo kwrwi khe chwng mungsa wngya, kokno chini jotoni slai kotor, bwkhani kok sawi mankhe se kaham hamya jotono chwng silaio. Hwnkha khe taklai to chini 46, Hill 46 Kokborok sal, norok jotono saimano, 1979 o tini twi salo 19 January chini Kokborok salno sorkari eba hapangni gosimung rwjakmani. Ao chwng omo hai kheno pal hwnkhe sal jotono mani kokni bagwi chwng jotono chaitok laiwi chini o kokno teibo hasteo simiya, ha kotor simiya, hayung gwnangwi pinani nango. Chini kok bai, chini mani kok bai, chini rwchapmung, mwsamung, koklop, koktang, kothoma, tamo kwrwi tong, twijlang bai baksa chini kok bwswk khai khwnatok, bwswk khai khwnatok, abo sai samaya. Rwchabwino chwng mukti bo khiklai mano, rwchabwino chwngbo muni ribo mano. Chini kok aswk khai rangini gwnang, aswk khai kok kothok. Abono sabaiya o jora kisa bai. Ao norok borok jotoni palni phan baino chini kok aswk jora tabuk sokpai tongo. Joto nogo tongwi nai tongnai rokno bo ang tini no salno rwgwi khulumung tei khapangni hamjakma yapharo. Jotono bwkha gwnang, jotono hamjagwi no tongkhana hinwi, khatungwi no tongkhana hinwi ang kha khlaio. Jotono no tinini salno kha bai khuk bai khe palainani muitu khlainani bagwi ang kobok khlao. Hambai jotono. Rajakhor aulni simi Omitni kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei haktorni koktwma saimana bagwi choye naitongdi Chini Khorang. মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লং তরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। संकल्प ही साहस, संकल्प ही सेना, संकल्प ही ज्योति, संकल्प सवेरा। প্রধানমন্ত্রী শ্রী নরেন্দ্র মোদীর দূরদর্শী নেতৃত্বে গত এক দশকে ত্রিপুরা অনেক কিছু অর্জন করেছে। এবং নতুন সংকল্পের সমৃদ্ধির দিকে এগিয়ে যাচ্ছে। अब त्रिपुरा में विकास का डबल इंजन परिणाम दे रहा है। मुझे त्रिपुरा की जनता के सामर्थ्य पर पूरा भरोसा है। विकास की गति को हम और तेज करेंगे। এমনকি স্বাধীনতার কয়েক দশক পরেও ত্রিপুরার লক্ষ লক্ষ কৃষক মহাজনদের কাছ থেকে ব্যয়বহুল সুদের হারে ভুগছিল। সংকল্প ছিল কৃষকদের অর্থনৈতিক মুক্তি। আজ কিষাণ সম্মান নিধি দ্বারা ত্রিপুরার 2 লক্ষেরও বেশি কৃষক আর কিষাণ ক্রেডিট কার্ডের মাধ্যমে 1.5 লাখ কৃষক ঋণের দুশ্চিন্তা থেকে মুক্তি পাচ্ছে। এক দশক আগে পর্যন্ত ত্রিপুরার লক্ষ লক্ষ দরিদ্র মানুষের নিজস্ব ব্যাংক অ্যাকাউন্ট বা বীমা ছিল না। সংকল্প ছিল আর্থিক অন্তর্ভুক্তি বাড়ানো। আজ ত্রিপুরায় প্রধানমন্ত্রী জনধন যোজনা 10 লক্ষেরও বেশি জনধন অ্যাকাউন্টধারীকে ব্যাংকিংয়ের সাথে সংযুক্ত করছে। আজ 3 লক্ষ 80 হাজারেরও বেশি ত্রিপুরাবাসী জীবন জ্যোতি বীমা যোজনা থেকে, 10 লক্ষেরও বেশি ত্রিপুরাবাসী সুরক্ষা বীমা যোজনা থেকে এবং 1 লক্ষ 90 হাজারেরও বেশি সুবিধাভোগী অটল পেনশন যোজনার মাধ্যমে স্বস্তির নিঃশ্বাস ফেলছে। একটা সময় ছিল যখন ত্রিপুরার লক্ষাধিক দরিদ্র মানুষ তাদের ঘরের জন্য আকুল ছিল। সংকল্প ছিল তাদের জন্য একটি বাড়ি নির্মাণের। আজ ত্রিপুরায় আবাসন যোজনার মাধ্যমে 3 লক্ষেরও বেশি পরিবার তাদের নতুন বাড়িতে গর্বিতভাবে বসবাস করছে। একটা সময় ছিল যখন রাজ্যের মহিলারা উনুনের ধোঁয়ায় জীবন উৎসর্গ করতেন। সংকল্প ছিল তাদের জীবন ধোঁয়া থেকে বাঁচানো। আজ উজ্জ্বলা যোজনা ত্রিপুরার 2.5 লক্ষেরও বেশি বাড়িকে উজ্জ্বল থেকে উজ্জ্বলতর করে তুলছে। ত্রিপুরার 5 লক্ষেরও বেশি মা বোন, যারা প্রতিটি আর্থিক প্রয়োজনে অন্যের উপর নির্ভরশীল ছিল, আজ সংগঠনের মাধ্যমে সমৃদ্ধির পথ প্রশস্ত করছে। এক দশক আগে ত্রিপুরার দরিদ্ররা অপুষ্টি ও রোগের মুখে অসহায় ছিল। সংকল্প ছিল প্রত্যেকেরই সেরা স্বাস্থ্য সুবিধা পাওয়া। আজ ত্রিপুরার 13 লক্ষেরও বেশি অভাবী মানুষকে 5 লক্ষ টাকার বিনামূল্যে বীমা দেওয়া হচ্ছে। 5 লক্ষেরও বেশি দরিদ্র মানুষের জন্য আয়ুষ্মান ভারত স্বাস্থ্য অ্যাকাউন্ট খোলা হচ্ছে। প্রায় 3 লাখেরও বেশি শিশু ও নারীকে পুষ্টি দিয়ে সুস্থ করে তোলা হচ্ছে। আজ ত্রিপুরার দরিদ্রদের বিনামূল্যে খাদ্যশস্য দেওয়া হচ্ছে। স্বাধীনতার কয়েক দশক পরেও ত্রিপুরার বঞ্চিত শ্রেণীকে বিশুদ্ধ জল পেতে মাইলের পর মাইল হেঁটে যেতে হতো। সংকল্প ছিল ত্রিপুরার প্রতিটি ঘরে ঘরে স্বচ্ছ জল পৌঁছে দেওয়া। আজ ত্রিপুরার 5 লক্ষেরও বেশি বাড়ি সরাসরি কল থেকে জল পাচ্ছে। আজ ত্রিপুরায় জমির মালিকদের তাদের সম্পত্তির মালিকানা দেওয়া হচ্ছে। প্রণাম যোজনা ও ন্যানো সার দিয়ে ক্ষেত শস্য শ্যামলা করা হচ্ছে। আজ এখানকার কারিগররা বিশ্বকর্মা যোজনার মাধ্যমে তাদের হাতের দক্ষতা বাড়াচ্ছে। ত্রিপুরায় আজ একলব্য মডেল আবাসিক স্কুলগুলি আদিবাসী শিশুদের ভবিষ্যতের জন্য একটি শক্তিশালী ভিত্তি স্থাপন করছে এবং সিকেল সেল নির্মূল অভিযান তাদের সুস্থ করে তুলছে। প্রতিটি নতুন সংকল্পের সাথে নতুন স্বপ্ন পূরণ হচ্ছে। ত্রিপুরায় জনগণের আশা আকাঙ্ক্ষায় অনুপ্রাণিত হয়ে আমাদের সংকল্পের যাত্রা অব্যাহত রয়েছে। और 2047 का जब तिरंगा झंडा फहरेगा, तो विश्व एक विकसित भारत का गुणगान करता होगा। विकसित भारत का सपना, मैं अब ना रुकने वाला हूँ। Welcome to the biggest shopping festival in your city, 9th International Universal Expo. প্রথম 8 বছর ব্যাপক সাড়া জাগানোর পর এবছর ইউনিভার্সাল অ্যাডভার্টাইজিং এর উদ্যোগে এবং অল ত্রিপুরা মার্চেন্ট অ্যাসোসিয়েশনের সহযোগিতায় আগরতলা চিলড্রেন্স পার্কে এই এক্সপো চলবে 5ই জানুয়ারি থেকে 23rd জানুয়ারি 2024 পর্যন্ত, রোজ দুপুর 12টা থেকে রাত্রি 9টা অবধি, যেখানে আপনি পাবেন থাইল্যান্ড, আফগানিস্তান, টার্কি, বাংলাদেশ সহ ভারতবর্ষের বিভিন্ন রাজ্যের নানা আকর্ষণীয় এবং আনকমন সামগ্রী। থাকছে বিশাল ফুড কোর্ট এবং প্রতিদিন জমজমাট কালচারাল ইভেন্টস। তাই 5ই জানুয়ারি থেকে 23শে জানুয়ারি পর্যন্ত আগরতলা চিলড্রেন্স পার্কে 9th international এক্সপোতে সকলের সাদর আমন্ত্রণ রইল। মন দিয়া ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি। কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট।